kami lumalapit, umaawit ng masayang papuri. Buksan ang kandila ng buhay, ang liwanag sa paghihintay. Sa pagdating ni Jesus, nawa'y papalain, ito ang aming dalangin. Ang Panginoon ay darating, ang pag-ibig niya ay magniningning. Sa harap ng altar, kami lumalapit, umaawit ng masayang papuri. Sa harap ng altar, kami lumalapit, umaawit ng masayang papuri.
Sa mundo, itulis ang pamanyawis mo. Tumula ka o Jerusalem, ang alaning ginukek ang Diyos. Parang pulikot ang bata niya, bundok-bundok at patagan na, ating sablang tao akit na, ingligaya ni Ginoo. Parang pulikot ang bata niya, bundok-bundok at patagan na, ating sablang tao akit na, ingligaya ni Ginoo. Simulang isinaloob mo, O Diyos, kaligtasan ng tao. Sa takdang panahon ay tinawag mo isang bayang lingkod sa iyo. Gabay ng iyong bayang tinira, ang pag-asa sa iyong Mesiya. Emmanuel ang pangalang bigay sa Kanya. Nasa atin ang Diyos nuwi. Tayanan, pagmasosyan tayo pungeni ing Solemnidad ning Immaculada Concepcion. Kaniting banal a kapagmasosyan, iabiatala po karing kaya katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ng balang metong kaya katamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan, daring kapatid tamong may epektuang kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan, daring kaladwa, daring kapatid tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan, daring kaya katamong ega-naganang frontliners.
Makanyan mo naman po iabetala karing kaya katamong intensyones ding makatuki, para king kapasalamatan dari Zardas at Luz Medina, familia ng Gloria Manalili, Val at Nancy Dizon para king anibersaryo ng karelang kasal, Mr. at Mrs. Kenneth Gimoteo, para king anibersaryo ng Kebaitan dari Juliet David, Rafael Anton Esguera, para king espesyal ay intensyones dari Emeline Guevara Angeles, Laila Abiog, Maribel Mandela, Mary Manette Pineda, Maricres Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, familia ng Mr. and Mrs. Lening Malang, Mary Grace Sabado, familia dari Michael at Nida Orquico, familia dari Derek at Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, Rica D. Nelia Samson, Mr. and Mrs. Joed at Karen Joy Dimitri, Caroline Gimotea. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Pio Cesario Pingol, Gloria Arevalo, Gina Torno, Jesus Navarro, Anwil Rafael Sampang, Nilo Odan, Esther Gangcuangco, Merla Mangalos, Cherry Cacnio, Fred Caballa, Miko J. Magdangal, Demetrio Simon, Wilfredo Simon, Andrea Sibayan, Flory Usman, Josefina Malaluan, Jefferson at Jasmine Uliege, Elise Cruz, Marilyn Mangalus, at ding sablang kapatadtang masakit. Para king kapayapan, daring kaladwa, daring mayango bie, tang kapatad, Dinorma, Richard Caballa, Annalyn Ocampo, Josefina Masbang, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Arnold Vasco, Jose Lakay, Federico Imana Jr., Fred Manansala, Renato Tino, John Paul Lim, Rogelio Rivera, Esperidion Rivera, Pedro, Cristina, Clarita, Precious Saidel Halili, Purita Salvador, Erlinda, Malquides Sr., Manuel Crisostomo, Maria Colala, Jeremia Colala, Ambrosio Pangilinan, Charlie Malit, Marciana Pangilinan, Elvira Cabanayan, Adolfo Cruz, Mario, Felipe, Lutgarda, Nilo, at ding sablang kaladwa king purgatorio, at detangala na makaganaka pakarela.
akit na, iligaya ning Ginoo. Insiwalang kukulisan na, isadyaing dalaning Ginoo, itulidyoing dalanana, datangyaing kekatamong Diyos. Malangkoy ko tambakan niya, bundok-bundukan patagan la, ating sablang tao akit na, ingligaya ning Ginoo. Malangkoy ko tambakan niya, bundok-bundukan patagan la, ating sablang tao akit na, ingligaya ning Ginoo. O makilawan e pupus na, ding pulang o managit na la, ding moklang makaramdam na la, ding pineteraking tula. Malangkoy ko tambakan niya, bundok-bundukan patagan la, ating sablang tao akit na, ingligaya ning Ginoo. Malangkoy ko tambakan niya, bundok-bundukan patagan la, ating sablang tao akit na, ingligaya ning Ginoo. Bukyat kaking mata sa mundo, itulis ang pamanyawis mo. Tumula ka o Jerusalem, ang alaning ginukek ang Diyos. Malangkoy ko tambakan niya, bundok-bundukan patagan la, ating sablang tao akit na, ingligaya ning Ginoo. Malangkoy ko tambakan niya, bundok-bundukan patagan la, ating sablang tao akit na, ingligaya ning Ginoo. Halina Jesus, halina, halina Jesus, halina. Sa simulang isinaloob mo, O Diyos, kaligtasan ng tao, sa takdang panahon ay tinawag mo isang bayang lingkod sa iyo. Gabay ng iyong bayang tinira, ang pag-asa sa iyong Mesiya. Emmanuel ang pangalang bigay sa Kanya. Nasa atin ang Diyos nuwina. Halina Jesus, halina, halina Jesus, halina. Isinilang siya ni Maria, Birheng tangi, hiyas ng Judea, at Jesus ang pangalang binigay sa Kanya, aming Diyos ay tagapag-adya. Darating muli sa takdang araw, upang tanang tao'y tawagin, at sa puso aming kamay tigisin. Sa pag-ibig na di mamahalin. Halina Jesus, halina.
lumalapit, umaawit ng masayang papuri. Buksan ang kandila ng buhay, ang liwanag sa paghihintay. Sa pagdating ni Jesus, nawa'y papalain, ito ang aming dalangin. Ang Panginoon ay darating, ang pag-ibig niya ay magniningning. Sa harap ng altar, kami lumalapit, umaawit ng masayang papuri. Sa harap ng altar, kami lumalapit, umaawit ng masayang papuri. Iramdam ka puso'y Israel, datagkat ikaw usog kami. Iramdam ka puso'y Israel, datagkat ikaw usog kami. Inulawan nilalabas, bukas kay kandela, at layon te palabo. Malaran nilalaman, langit umela ka, ibigan te ibalik. Puso'y Israel, datagkat ikasug kami. Kinuha kiples aming makut na ningaon ikam nanganubas. Alang
Anting meto nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon damungan king lagi ng ipa, ang boning anak, ang boning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutamang Yeso Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakiyagom ng banal na Espiritu, manatili yasanang parati kay kayungan. At keka antimurin. Kakaluguran, kimit mong kapakumbaban, ganakantalang hiniyat sisyan, ding sablata mong kasalanan, at adwan tamo ing kalam ng lunos at kapatawaran ng Gino, patang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Paulining kainan mi at panganabo king pamaglinlang ning demonyo, Gino pakalulo, Ginoo pakalulu. paulining kalapastanganan king malmungindo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulu. paulining emi dirinan karampatan na ulaga, ing pamaging anak mo, Gino pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sumayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O iba ming mayubaya,
ing larawan ng Birhen mayayakit king Santa Iglesia, Maria mi kakasalpantayanan niyang sidyaning espiritu mo, at meto nga lugod a kapilan man mi kamalit kasalanan. Uling sininok may nga lang bakas kasalanan, iba't paking mumuna ng penandit, ning kayang pangakagli. Akit mo sana karing dapat miting gulis ning kayang lugod. Karing puso mi ing kapagsadya ning kayang kasalpantayanan. Ayatu para king kekang anak, ang mabibiyat magari kambemo, at ning banalay espiritu metong po king panga Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Kay bat ng menga na dan king tanaman, inaos ne ning Ginong Diyos ing lalaki, at kitnan ne, nuka rin ka. Pekibat na, dimdamda ka king mulahan, dapot tatakot ko, uling lubas ko, inya sinalikot ko. Kanita kitang ning Diyos, ninuwaring sinabi kaya kang lubas ka. Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kong kanan mo. Pekibat ning lalaki, ing babaeng binye mong maging kayabe ko, yang minye king bungang tanaman kanako at pengan ke. Kanita kitang ning Ginong Diyos king babae, bakit gawa mo ingantikan yan? Pekibat ning babae, linin lang na ako ning ubingan, inya mengan ko. Kanita nga na ning Ginong Diyos king ubingan, uli naniting dapat mo, miparusan ka. Karing sablang animal, ika mong bukod ni sumpang antikaniti, manibat nyeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atsyan, at alikabok ing kekang kanan, kabang mabiya ka. Mikasama kayo ning babae, at ding anak na, at ding anak mo, milalaban la. Lasawan dering anak na ing buntok mo, at tuktukan mo noman ding sakong da. Inaos ning Eba ning lalaki ing asawa na, uling ya ing meging indu, ing metong katawan. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos, dalita pakibat, ing pakibat tamo, dalitan niyeng bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng depatan. dalitanan niyang bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng depatan. Pagkantayang bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng kararaptanan. King sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe, kayang kimtan. Dalitan niyeng bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng depatan. Pisyag ning Ginoo ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pepakilala ng tunay. Ing pengako na king balen ning Israel, enak helingwan. Karela, mitmuyang lugod, ampong katapatan. Dalitan niyeng bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng depatan. Ing tagumpe ning Diyos, ikit daring sablang tao ning yato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka, o meto yato. Puryan ye kambeding dalit, at kulisak ning tula. Dalitan niyeng bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng depatan. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. Kapatad, pasalamat tamo king Dios, igpaning ginutamong Heso Kristo. Uling pigkalub na kekatamong kanuwanan, ay bat king banwa, paulining kekatamong pangayagom king Dios. At uliniting pangayagom ta kang Kristo,
pinili na katamu, bayo ya pamela lang, ing metu ketawan, ban maging banal tamo, at alang kapintasan, arapana. Uli ning lugod ning Diyos, talaga na nakatamu, maging anak na katamu, king kapamilitan ng Hesu Kristo. Itiya ing parasan at kaburyan. Puryan taya, uli ning maragul ng ganakakya katamu, king kapamilatana ning keyang pakamalan ay anak. At uli ng Kristo, meging balen na kami ning Diyos, adarapat karing sablang bage, agpangking keyang parasan, inyang pinili na kami, ketapang minunang panahon. Inya, ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng puryan, ing ligaya ning Diyos. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos, talakad tapuban parangalan ing Ebanghelyo. Itangan po, Bapu Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at yukeka, nuwan ka karing sablang babayi. Hallelujah, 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 hallelujah. Ingino manadili yake kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang sandukas. ligaya kaya ka. Inyang kanam na ng bulan Elizabeth, tinubod ni ning Diyos ing Anghel Gabriel, karin Nazaret, ing metong karing balen na ning Galilea. At inyang balita para king metong nga babaeng makapangakong kasal, king metong alalaking milagyuan Jose, ay bat king lahi ng aring David. Maria ing lagyu na ning babae, dinatang yakeya ing anghel at ngana, ing kabayapan manatili keka, ing Ginoo at yukeka at pepanwana na kangemo nano. Tutuyang melingas nga salubi Maria, uliniti nga manong sinabi na ning anghel at isip-isipa na nung nano ing kabalduganan iti. Nga nakeya ning anghel, Maria ay kami tatakutan, huling meging malam ya lubke kayong Diyos, milamnan ka, at ibayit meng metong ngaya nakalalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal at mayaw siyang anak na ning kakatas-katasan na Diyos. Gawa ning ari ning Ginong Diyos, antimoy David api pumpuna na. Iya ing maging ari, daring lahi ng Jacob king sablang panahon, ating kayariana ay mapupus kapilanman. Nga nang sinabing Maria king anghel, makananong mapalyari iti ka bang ako dalaga ko? Pekibat na ning anghel, datang yake kayong banalay espiritu at ingupaya ning Diyos, lilunga na ka. Uli na niti mayaw siyang anak ning Diyos, ing banalamibayit keka. Lawan may Elizabeth a kamag-anak mo. Sasabyan daring tao king ene mga anak, tapot ngeni kanam na na. Agyamang matuane.
uling alangbage, aena apapalyaryan ning Diyos. Aliban ako ning Ginoo, nga ng Maria, marabadsakan ako inti mo yung sinabi mo, at likwane ning anghel. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita, ning kayakatang galigtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nga na po ning Anghel Gabriel, king nuan na indong Virhen Maria, king kay katamong Ebanghelyo, kaniting solemnidad na ning Immaculada Concepcion. Alang bage aena apapalyaryan ning Diyos. Nga na ning Anghel, king nuan indong Virhen. Buri lang sabihan, alang imposible, karas king apong Ginoo ewari. Alang imposible, karas king Diyos. For nothing is impossible for God. Atin ko pong kakaluguran, miyasawala. Kalambad na ng miyayabe, anting miyasawa, tapos ating sumbagal karela. Bakit? Miyasawala, dapat ela po mikakayanak, dede nga dua. Dapat bitasang eko po ikit, o dimdam na migreklamo la, may sira lalub, tinabang lalub, alila po. Ang yang alalang anak, masayala po, king pamiyabera, anting miyasawa. At agpangpuking kwentura ka na ako, ngarang may nga mano, ilang adwa, ala na kayo man pong problema, among alapong diferensya, kay kami nga dwa. Agpangpuking doktor mi, buri na ing, eke po kanu papay pagal masyado, king obra, ban kanu kanita, makabuo kami. Ngara po, reting miyasawa ka na ako. Eke po kanu pay stress, masyadong pay pagal king obra, ngara. Kalambat dang menenaya, ela sino ko, ela mebigo, o ita po, baluyo, milam nanyarin, iting babae, at oy ni pa po ing mayap abalita kanite. Kalabas na po ning mapila na bulan, inyang ma-ultrasound ya, iting kakaluguran ko. Baloy bang ding panganena, kambala, tambing kambala. Ngeni po, apat no ring anak da, ing metong karete, king tuto, inaanak kepo. Masayala anting metong nga familia. Ngarapin po kanako, reting miyasawa, inyang akapagkwentuhan ko la, inyang akaistorya ko la, ngarang may nga mano ka na ako, among baloyo po, nga na, in God's own perfect time. In God's own perfect time, alang imposible kaya, nga reting miyasawa, magtiwala ka mo kaya, ibye at ibyene keka, king sariling panahon na. That's also how the angel Gabriel assures our Blessed Mother, isn't it? Alang imposible, King Diyos. Nga na ning Anghel Gabriel, kang Maria, king kay katamong pamamasa, nothing is impossible for God who loves His people. Remember, yes, God can do anything, but He can also do everything because He loves us. Nepo? In Diyos, agyo ng sabla. Emo sabla. Ing Diyos agyo nangan pong gawa ning gana-gana. Bakit? Uling kalugurana ka, kalugurana yung tao. Inyapin po pansinan nyo, nepo? Ing makapagmula lang depatana ning Diyos, king nuwa na indong Virhen Maria, yamo naman po ing depatana at darapta na kaya katamo pauli na ning nuwa na indong Virhen. Inyapin atin tamong kaligtasan king uli na, niting maltamong indo, ing nuwa na indong Virhen Maria. The great things He did to Mary, the great things God did to Mary, He also did through Mary for our sake. You know, our God is a God of possibilities and miracles. Our God can make things happen for us for as long as we have faith in Him.
Paalala lang po sa ating lahat, walang imposible sa Diyos. Lahat ng bagay ay kayang gawin ng Diyos. Walang imposible sa Kanya. Lahat ng bagay, kayang-kaya Niya. Pagkanaka po, ang COVID-19, walang sinabi yan sa Diyos natin. Just have faith in Him. Palagi ko pong ipinapaalala at sinasabi ito sa inyo, ang coronavirus, hindi uubra yan kay Jesus. Hindi po pwede yan. Walang-wala yan sa harapan ni Jesus. Magkera niya mo po kano, ban matuttud, itang bengi, ing metong akoya. Ing metong akoya, panganeya, inyang umene pong magkera, bengi, ban matuttud ya, dimdam ne pong mga di, ing wali na, ing bunso, mga diya. Dimdam ne, siyempre, niting koya. Nga na po niting wali, niting anak, wali, bunso, king kayang pangadi nga na. Papa Jesus, sana po, ang 6 times 7, ang sagot po ay 44. Nga na po niting wali, king kayang pangadi. Dimdam ne ning koya. Siyempre, ikang makamatwa, dimdam ning maliya. Ing pangadyano, sasabyanan ning wali mo, ing makayanak ke kananggawan mo, i-correct me. Ne po? Nga na po niting koya, king wali, o bunso, hoy bunso, bakit ganyan naman ang dasal mo? Anong 6 times 7 equals 44? May kibat ya po. Iting wali, king koya na nga na. Kasi kuya, kaninang umaga nag-test kami sa mathematics. Ang sagot ko sa 6 times 7 ay 44. Di ba kuya, wala namang imposible kay Papa Jesus? Nga naning anak, kang kuya na. Tutoy ta. Ingon posible king tao, posible king apong Ginoo. Aliwaya parala ning apong Ginoo king parala na ning tao. Aliwayang isipan na ning tao, king isipan na ning Dios. At kapilan man tayo atalus, ataruk. Nung nano ing burina, nung nano ing makapagbulalang dapat na ning Diyos. The great things God did to Mary, He also did through Mary for our sake. You know the solemnity of the Immaculate Conception? The Immaculate Conception is a mirror of what God has done to Mary for our sake. Ing solemnidad na po ning Immaculada Concepcion, sa salamin niya mo kay katamo, ing gewa ng makapagmulalang dapat ning Diyos kang Maria, king uli damo. King kapamilatan ning nunaindong Virhen Maria, ing kaligtasan kimtanta. King kapamilatan ning indong Virhen Maria, uling di napatya pigkalubana ning makapagmulalang dapat ning kebabo, king kapamilatana niting indo, mi kabusta mo, ing kaligtasan, kim tandaya, king biyeta mo, inya pinatsuya, Jesus aginuta mo. Inya kaniti pong kafiesta na, kaniti pong solemnidad na, ning nunaindong Virhen Maria, king titulong, Immaculada Concepcion, aduan tamo ing patnubena, aduan tamo ing kasahupana, aduan tamo ing panalangina, na sana sopa nakatamo, king anak na, ban kanita nano lamanding nasa daring puso tamo, ipagkalug na ning Ginoo, king sariling kaburyana. Onwan na indong Virhen Maria, king titulong Immaculada Concepcion, ipanalangin mo kami. Talakad kawan po. Ipasyag tayo po ngayon kaya katamong kasalpandayanan. Sasalpandaya ko. King Joseph pang may payang tutu, di na lang king banwat yato, at kang Heso Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo. Pengagliging upaya ning banal na Espiritu, ni bayit kin Santa Maria ang Birhen, di nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo, sinubliyang mebye, pepaitas sa banbo, makaluklok po ananing Diyos, ipang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik ka naman keti, ban mukum ka rin mabiyang pomenga mate, sasalpan tayo ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak din santo,
kimpangapatawad na rin kasalanan, at kimpangasublirang miyering mete, at kimbiya langanga. Amen. Timawanit pinili ning Diyos, sing Birhen Maria, karing sablang babay, pauli ning kayang kasalpantayanan, ning kayang kapakumbaban at kapanaligan, kingding pangako ning Diyos matupadla. Pasahop tamong enikeya, karing kay katamong panalangin, at nga tamong ang manigapu, Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Ulitan niya po. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para king kapulungan ng Diyos, kasumangid ding kasakitan at mabilis apamagbayo, king kakatang panon, eyasa na milalako pag-asa, nunemit muyang tiwalang manaya, kimpanyatan ng king ligayang Kristo, nga tamo king indo ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para ka rin Kristiyano, risablang bansa, bisan metong langan sana, lalamning pamagrena ning kaya katangindu, nga damo king indo ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para ka rin hanggang pengaring babayi, ipakit da sana, ing maragulalugod ka rin karelang anak, antimo ing pepakit ng Maria kang Jesus, nga tamo king indo ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para ka rin hanggang kayanakan na dalaga, tagapandasana, king ing kahinhinan, at kalinisan, bigit e palak ulaga, kesa king makayamuyot ng pita ning yato, nga tamo king indo ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para kay katangan, ing lugod ta king Kristo, di na nakatasa ng sikanan, ban apak yapusan tayay Maria, ing ganap diling modelo ning kayapan Kristiyano, nga tamo king indo ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Iabetala mo naman po, karing kay katamong panalangin, deding makatuking kayaduanan. Para po king kaligtasan ning balang metong kay katamo laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan na rin kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan na rin kaladwada, ring kapatad tamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da, ring kay katamong eganaganang frontliners. Makanyan mo naman iabetala, ding kapasalamatan dari Sardas at Luz Medina, familia ng Gloria Manalili, Dival at Nancy Dison para king anibersaryo ning karelang kasal, at di Mr. at Mrs. Kenneth Gimotea. Para king anibersaryo ning kebaitan dari Juliet David at Rafael Antones Guerra. Para king espesyal intenciones dari Emeline Guevara Angeles, Leila Abiog, Maribel Mandela, Mary Manette Pineda, Maricris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, familia ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Mary Grace Sabado, familia dari Michael at Nida Urquico, familia dari Derek at Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, Rika D, Nelia Samson, Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitui, at Caroline Gimotea. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Pio Cesario Pingol, Gloria Arevalo, Gina Torno, Jesus Navarro, Anwil Rafael Sampang, Nilo Udan, Esther Gangcuangco, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, Fred Cabalya, Miko J. Magdangal, Demetrio Simon, Wilfredo Simon, Andrea Sibayan, Flory Usman, Josefina Malaluan, Jefferson at Jasmine Uliege, Elise Cruz, Marilyn Mangalus, at pingsablang kapatadang masakit. At para king kapayapan daring kaladwa daring mengayang ubyetang kapatad, lalong-lalo na di Norma, Richard Cabalya, Annalyn Ocampo, Josefina Masbang, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Arnold Pasco, Jose Lakay, Federico Imana Jr., Fred Manansala, Renato Tinio, John Paul Lim, Roelio Rivera, Esperijon Rivera, Di Pedro, Cristina, Clarita, Precious Seidel Halili,
Purita Salvador, Erlinda, Melquiades Senior, Manuel Crisostomo, Maria Culala, Jeremiah Culala, Ambrosio Pangilinan, Charlie Malit, Marciana Pangilinan, Elvira Cabanayan, Adolfo Cruz, Di Mario, Felipe, Lutgarda, Nilo, at ding sablang kaladwa kim purgatorio, at detang ng makaganakapakarela, ipanalangin tala king Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Ginoong Jesus, tao ka king sablang bagye, subali mo king pamikasala, at may ngailangan kang meto nga indong alang bakas kasalanan, ban mituruke ka king makatao ming pamamaralan. Bendisyonan mo ring sablang pengaring babayi, king karelang pangaindo. Itururo sana, ring karelang anak ang timonong makananong iindo mo, at indumi mo naman, tiro na ka, ikang mabibiye at magari, ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Talakad tap, ang papaninsenso. Manalangin kayo kapatid, banig kadamong daon, matanggap ka, harapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan sana ning ginuit ning daon karinggamat mo, kay kapuri at kiligay ning kayang lagyo, kay katang kasaplala,
at ning mabilog ng Santa Iglesia. Uy pa mimiglalang gaban me iting darawon ming sakripisyo, ning kaligtasan kaniting kapiesta ning alang bakas kasalanan a Birhen Maria. Pe panatilyan ming timawa king pamikasala, manibat king mumuna ng penandit ning kayang biye. Sopan mo kami kapamalatan daring panalangin at linisan mo kami karing kekeng kasalanan. Ngan po aduan me king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing Ginuma natili ke kayo, At kaya ka antimurin, iyat nayo ring pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan dayeng Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at tulid. Tunepin karapat dapat at matulid salamatan dakrati, at numan karin iba Diyos langanggat lubos makupaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong Ginume. Hemo pepain tulot, ing midungisan yung Birhen Maria king kasalanan ng Adan, kitmuan making grasya, man maging induya pat dapat para king kekang anak. Kaya, payaninag mo ne ing Santa Iglesia, aganap ng esposang Kristo, esposang maslag king kilegwan. Anding Birhen, akalinis-linisan beyit ne para ke kaming talapangabos, ing kordero nga lang kasalanan, amilalako karing ke kaming kasalanan. Pinili me karing sablang babay, ban maging talasawp mi king kekang arapan, at ban maging piyalimbawanan mi king panalan. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami king alangtok ng dangpamamye, kapurian keka, at ngamingang kakanta. Tunay kapin banal o iba yung panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalambume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king Espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat ya kega. Pira sunod binyene karing king disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Itiing kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay Baningapunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kay ka, at binyaning kalis karinggaying disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kanite. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Hamibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Ban keta may patawaran na rin kasalanan dapta niyo iti, bilang gabi gaganakhan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan.
Inyangin ni gaganakan mi o ipa yung kamatayan at pamanyobli ng mebye ng anak mo, darawon miya keka iting tinapi ng biye at kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliarian mo kaming matampang talaga darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansa ng mi sulusulo, king katawan at dayang Kristo tipuna na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco o kay kaming Papa, i Florentino ing kay kaming Obispo, Ipasiano ing kay kaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan miya naman ing anak mong inorma, ay naus mong meko na kitiking yato. Antining king binyag, meteya kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miya, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana keng maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya be ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod at tapat ay esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, isan Judas Thaddeus o kay kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king keka baning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambe na at kaya, ipang mayupayang tutukagom ning banala Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king halanangga. Ngini po, hindi mga anak ng inampun ng kaya katamong malugod na gino, maus tamong ngini kaya karingamanong tiro na kaya katamo. Ikapots mo kami o ginuging sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, banking kasaupan ng kay kang pakalulo, parati kayong may kabos king kasalanan, at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Hesu Kristong kay kaming talapangapos. Huling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating linggaya manggaman king alanganga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Ay mo sana babalikdan, din kay kaming kasalanan, nonelawan mo yung kasalpantayanan ning kay kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan agpangking kaburian mo, ihikang mabibiye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo,
manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antimurin. Ipakita po ngening may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayo man. Ngayon ginutabang Yesu Kristo, ing anak ning nuwan na indong Virhen Maria, ing kordero ning Diyos, milalako king kasalanan ning yato, mapalad laring mayaws king apuna ning kordero. Ginu, ako matampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Kalakad tamo po. Manalangin tamo. O ipaming malugod, king lugod mo pinili me ing Birhen Maria, at eme pepaintulutan mirungisan king kasalanan. Manano na sana ng iting sakramento ning lugod, ikabos na kami karing kay kaming kasalanan, itingan puadwan me, king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Siklod tamo po. Dapat ning pamagtagulaling ang po pamipabala king kalinis-linisan na pangakagli ng luwan na Birhen Maria. Lalam na ning kayampunan mo, magsakdal kaming magsantong o kalinis-linisan na induning Diyos. Kabang tutunggen milo ring amano, niting dalit a ginamit na king pamanalangin ning banala kapulungan, kaya kaban ding dakalasiglo. Kakit mila ring sarili mingeni, arapan mo, o kalinis-linisan na indumi. Ikaming bibilog king katauhan ng Kristo, at tsuking bansami. Tutunggan mila ring amano, niting dapat ning pamagtagulaling ampo pamipanibala. Numilat titipunan, bayo king sabla, ding kapanayan ampo kaligaligan ding sablang Pilipino. Kaniting penandit ning istoryami. O induring memalen mi, katutula miyoin bansag mo, Pueblo amante de Maria, balayan amalugod kang Maria. Balo mula ring sablang kasakitan mi, ampo ding kapanayan mi. Pauli ning metong kang indu, panamdaman mo, impamagkapilit ming mamili. Pilatan ning mayap ampo ning marok, pilataning sala, amponing dalumdum, alilingas-ngas king yato, king kasalukuyan na panahon. Induning bansami, tanggapan mo ing dalongmi, king masikan ng agyag ng banalay espiritu. Ikami na mismo ing lalapit king puso mo. Kaulan mula kambening lugod ning meto nga indu, ampong talasuyo ning Ginoo. Ding memalen mi, ampoing bansami, angeni ipanibala ampong tatagulaling mikeko, uling tutu kaming may gaganaka, para king payintungulan mo ketiking yato, ampo kinanalangga, ring balang metong kaya kami, ampo karing sablang memalen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magsantong, o kalinis-linisan na induning Diyos. Amos sana pisaw liing aklis mi kaya ko, king kaguluan mi. Iba't king pami kasama, pamanampalasan, ampo pami laban-laban, amisagsag ampong manyira karing memalen mi, ikabos mo kami. Iba't king kasalanan laban kimbyening tao, iba't king kamumulan, naking sepo po na ning ima, ikabos mo kami. Iba't king pamakamate karing kalubang Pilipino, luwal ng batas sampang hustisya, ikabos mo kami. Iba't king pamaglati king didad, ding anak ning Diyos, ikabos mo kami. Iba't king sablang uri ning kayalan katuliran, kim yening lipunan, ikabos mo kami. Iba't king makasadyak pamandakurak karing kautusan ng Diyos, ikabos mo kami. Iba't king pangalako pamanalastas king maya pampong marok, ikabos mo kami. Iba't king kasalanan laban king banalay espiritu, ikabos mo kami. Tanggapan mo o kalinis-linisan na hindu ng Kristo itingaklis mi. Mit mo karing kapanayan at babayad apupusanan mi. Ding kasakitan ning balang metong kaya kami at ding sablang memalen. Mi pahayag ya sana misan pa, king mismong istorya mi, antimong metong abalayan, ingalananggang upaya ning kaligtasan, ing upaya ning pamakalulong lugod. Lupigan na sana ing upaya ning kasalanan, ampong dewakan at busal mi. Ibayo na lasana ring konsensya mi. O Maria, indu ng Jesus, sampong indumi, piye ampong yumumi,
mga pangaligan mi. Amen. Ing oratio imperata, laban king pamaglaganap ning pandemyang COVID-19. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, lalapit kami kega kaniting masipit a pamangailangan mi. Adon mi kega ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit nat may kamate na karing dakal ataw. Ipanalangin mi ngantabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing bisalunan. Ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawan na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may angunabye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap daring sabla, at ban makasahop kami karetang atsu king pamangailangan. Ipaniga pumikeka, ing patok nangan mo na ing pangakalat na niting virus, at ing pangakabos mi karing takot me. Pagkalam mo iti, king kapamilatan ng ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibye ang magari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banala na indu ning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi ke kaking kakulangan mi. Nunay bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Amen. Noa na indong Virhen Maria, Immaculada Concepcion induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. patulunan ming San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Talakad tapo. Hijos tuos, misericordias oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Inginu manatili yagay kayo, At keka antimurin. at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa, midaune, umen ako ngani king kapayapan at lugod Kristo. Salamat, King Diyos.